Sak nga anak ni Manalon, naigugurak trabaho taltalon. Kwenta karbengag metti tumulong, no awan ti klase ken tiyempot bakasyon. Namnama eka di kamtu maawanan, ti pagbiag sumagmamano abulan. Addan tupay basit a paglakwan, igatang mintot at tumakasapulan. No kanyak agyang ay kasmanla ay ayang, dagiti aramid jay kataltalunan. Ayawan dukot ken pakariribukan, ti bagi bumigsa sumalun at pay. Namnama eka di kamtu mawanan, ti pagbiag sumagmamano abulan. Addan tupay basit a paglakwan, igatang mintot at tumakasapulan. No kanyak abyang ay kasmanla ay ayang, dagiti aramid jay kataltalunan. Ayawan dukot ken pakariribukan, ti bagi bumigsa sumalun at pay. Ti bagi bumigsa sumalun at